Hmasa bik ah caan ṭha a kan zaangfahtu kan Pathian hmasa bik in min tiang thangṭhat um ko seh. Hi bantuk ni khuachiat lak zongah mi tampi Pathian thangṭhat ding ah nan ra kho in sunglam tampi kan ngei. Hmasa bik ah Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh timi ka hmasa bik van chim ta ka duh. Online a rak ṭhu khomi zumtu Khrihfabu vialte hna zong nan umnak cio in Bawipa nih lam hruai ko hna seh. Caan kan thawk pah thluahmah ko hna lai. Praise and worship le hramtu ka cung kai ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Pumhruaitu Baibal ka thimmi ka vun rel lai Leviticus dal 26 cang 12 in ka rel lai. Nan sinah kaa chawk lai i kei cu nan Pathian ka si lai i nannih cu ka mi nan si lai. Keimah cu Bawipa nan Pathian Izipt ram in an sal nan si nakhnga lo an chuahpitu hna ka si. Keimah nih nan seihnam hngawngkual cu ka khiah cang i ding te i dir in kan kalter hna. Hmunkhat ka vun rel rih lai. Salm 118, cang 24. Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u law i nuam tuah u. Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u law i nuam tuah u. A bia thiang kan relmi kan zapi ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Hallelujah. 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 Cungnung bik ka Pa nihin ni caan kan nunnak na kan zuai damnak na kan hruai caan na min thangṭha seh. Kan i lawm tuk hringhran ka Pa, tuzing caan na fale hi vialte na kan pumh i nangmah thangṭhat ding hi bantukin ka Pa kan rat tik zongah ka Pa alak kan siter hlah law ka Pa minung kan sinak ka Pa kan porhlaw ruam kai nang siseh, minung kan taksa sinak vialte nang nih kan ṭhum piak dih law, nang nih kan thleh piak dih law ka Pa, nangmah thiang thlarau nangmah kan in sawm ṭhan cang ka Pa. Ka Pa tu chun caan i ka Pa caan kan hmanmi vialte hi nangmah sunparnak ca siseh law, ringawn tumtu siseh, hla sami kan si ka Pa, na bia kan theih laimi si kan nunnak ah lam a kan hruaitu, lam a kan hmuhsaktu na bia si i ka Pa nawl ngei lonak nun kan ngeimi nawl ngeinak nun a kan hruaitu na bia si khawhnak a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko. Caan hram thok lai dong tiang nam kut chung chem Nazareth Jesuh na min pakhat lawng chen thla ka cam ka Pathian nung. Amen. Mah le caning te khan thawk khawh kha kan rak zum cio te hna timi kha dawhnak ka thawng than ta kan duh hna. Sile caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A si khawh ahcun a dial khomi dial hna usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa nih damnak kan pek caah thinlung dihlak Bawipa thangṭhat hna usih law vawlei ah hin vawlei mi nih a kan hmuhnak ah santlai lo hmanh si hmanh usih law Bawipa nih hngalhmi kan si hi zeitluk in dah sunglawi. Lei mithmuh ah santlai lo si hmanh ning van siangpahrang fa kan si nang le kei cu timi Bawipa kan thangṭhat hna lai. Hei mithmuh ah santlai. sunglawi tuk e. Zeihmanh ngei lo sihmanhseh zeizong te ngeitu kan si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um kan si, hi lei mi kan si lo. Si le lo van phun cangmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh bangin kalmi kan si. Vawlei ah har na phun kip tong an si. Hei harnak, hei kholo nun, har ngeitu kan si. Kan ruahchannak cu vawlei a si lo van ah a si. Hallelujah, kan siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, Thisen cawkmi thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um kan si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar Sui le lungvar van khuapi dawh fa kan si. Van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh Van khuapi dawh panh in kalmi kan si. Amen. Lei ah sianseh cawngtei dawh ko kan si. A pawi lo, an thei thiam lo, vawlei mi nih cun Kan sining hal hna sehlaw a kan siansai hna lo. Oh, hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Amen. Hallelujah, van siangpahrang fa kan si. Mi nauta kan si lo, thisen cawkmi kan si. Hi lei ah um an si, hi lei mi kan si lo. Sui le lungvar phun cangmi van khuapi fa kan si. Kan pa umnak van khuapi dawh panh in kalmi kan si. Bawipa he um ṭi a nuam. Bawipa he um ṭi a nuam. Bawipa he kal ṭi a nuam. Bawipa he ṭhut ṭi a nuam. Bawipa he it ṭi a nuam. Amah he um ṭi ahcun ngeihchiat vansang um ti lo. Amah he cun zeizong aa tling. Bawipa he um ṭi usih. Amah tel lo ahcun Hallelujah, vawlei hi zeihmanh lo. Vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchiat vansannak in a khat. Lawmhnak zeihmanh um kho lo. Lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ṭi cu a nuam. Hallelujah. Amen. Jesuh lo cu vawlei hi lawmhnak a tling kho hrim lo. Dawtmi nu le pa u le nau hna. Jesuh lo cu kan umnak vawlei hi lawmhnak a tling kho hrimhrim lo. Hnangamnak zong a tling kho lo. Jesuh lawng hi kan ca lawmhnak ṭha bik le hnangamnak ṭha bik a si. Oh, hallelujah, amen. Jesuh he um ṭi lawng a nuam. Jesuh he um ṭi usih. Amah tel lo ahcun Vawlei hi zeihmanh lo. Vawlei hi zeihmanh lo. Ngaihchiat vansannak in a khat. Lawmhnak zeihmanh kho lo. Lawmhnak zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ṭi. Unau nu le pa Jesuh lei um ti lo cu ngaihchiatnak vawlei chim lo Kan tung vanram phannak hi nang le lawmhnak tling hnga lo chung sivang i kan um Jesuh he cun he ram hmanh ah kan lawmhnak a tling ko hnga. Hallelujah. Ka lawmhnak a tling ko hnga. Amah te lo ahcun Vawlei hi zei kan lo. Vawlei hi zei nan lo. Ngeicia vansang lang in a khat lungna zeihmanh um kho lo. Siseh amah he um ahcun vawlei hi vanram a si. Amah he um ṭi cu a nuam. Hallelujah, amen. Hallelujah. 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 Jesuh he cun he ram hmanh ah hin kan lawmhnak a tling ko lai. Vawlei ah hin Jesuh lo cun sungin chawva kan ngeih zongah hna a ngam lo. Inn ṭha lo ṭha kan ngeih zongah hnangamnak um lo. Jesuh he lawng lawng hin nang le kei kan ca hnangamnak a si. Dawtmi nulepa hna, kan taksa mit te kha chikkhat tein kan chim ta lai i Baibal caang ka rak rel lai i Jesuh nih zeitluk in dah kan caah thihnak in i kan tuar hnga ning vialte kha Jesuh nih a kan tuarpiakmi na thinlung dihlak rak ruat ve law chikkhat te na taksa mit kha rak i chim ta. Na thinlung ka rak ong law na taksa mit rak i chim law Baibal pakhat in ka rak rel lai. Sihmanhsehlaw hma in cu kan sual ruangah a rak si i tuknak ai huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. A inmi dantetnak an luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan rak in awk a simi kha a rak si. Fakpi in an hrem, asinain dai tein a in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuu bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin aw-an lo tein a um. Jesuh nih a kan dawtnak cu hitihin a langhter. Nang le kei sualnak ruangah tuknak ai huah ding le zungzal a thi ding kha Jesuh nih amah cung tu a khin i a thisen in Calvary vailam ah a nunnak in a kan tlen. Na thinlung dihlak in a hlapi tlang cungah timi rak sa ve. Tlang cungah vailamtahnak a Bawipa thi vailamtah cu ka tlaihchan ko. Sunpar le ngannak vialte hi Jesuh hi rak pe ve tuah. Sunpar le ngannak vialte pek a tlak Jesuh lawng a si. Keimah sualnak Keimah sualnak thianter awkah. Hallelujah, amen. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha dongh tiang Ka nunnak kha donghnak tiangin. Vailamtahnak cu ka tei lai i Sui luchin sungah ka thleng te lai. Vailamtahnak zungzal dinnak in ka zulh lai. Zungzal dinnak in ka zulh Lunglawm in ningzah in Jesuh nih cun lunglawm tein kan ca sualnak vialte kha a in ko ding aw. Nang kei zong zungzal nunnak kan hmuh khawhnak ding caah na thinlung in ka Bawipa sunparnak pe tuah. Zeitluk dah Jesuh nih kan dawt. A fak bikmi thihnak in nang le kei a kan tlanh. A thisen sung in nang le kei kan sualnak a kan sualnak kan ti lo. Oh, sinah hallelujah, amen. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka nunnak kha donghnak tiangin. Vailamtahnak cu ka tei lai i Sui luchin sungah ka thleng te lai. Sui luchin sungah ka thleng te lai. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun ca zongah nangmah thangṭhat kho dingin damnak na kan pek caan na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah kan theih lai ding thawngṭha kan ca thlua kan chuah piak ko. Kan lung aa lawm tuk tiah lawm a chim bu Jesuh na min in thla kan cam piakmi kan Pathian. Amen. Kan ṭhu lai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian amin thangṭhat ko seh. Tuchun hi Bawipa nih a kan zangfah, thluachuah a kan pek, Khrihfabu a kan umpi. Ngaihchiatnak kan ton zongah, harnak kan ton zongah Bawipa nih kan lei a ṭang i tuchun tiang lam a kan hruai, kan i lawm tuk hringhran. Hi bantukin a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, tuchun caan ah hin a caan pek in thinlung dihlak he ruahnak, sining, thazaang dihlak he thlarau tirawl hrawm ding in Bawipa hmaika ah a chuakmi nulepa ulenau miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun hi Bawipa nih a kan zaangfahnak, a kan dawtnak a ngan khunmi cu hika hin Bawipa mi, Bawipa fa, Pathian rianṭuantu, caan dihlak, nunnak dihlak pek in Pathian rianṭuan cuahmahtu Bawipa nih a hman cuahmahmi sayamah kan sinah a kan telpi caah kan i lawm tuk hringhran. A hlei in cawn ni thum zan khan cat loin tuchun tiang hi a au i a hrom zong a pit dih. Cucu evangelist hrawm a si caah a si. Evangelist hrawm hi cu automatic a si i hrawm a pi zong hin au kho zungzal ko. Pathian thluachuah a si i a thawngṭha phuangmi cawn ni thum zan in tu ni zan tiang thawngṭha tirawl a kan phorhmi hi a theitu vialte nih wow nan timi kha a si ko i chim a hau lo. Pakhat belte thawngṭha lei si loin a kan chimmi ah a hawinu pakhat nih Sayama dawr ah kal ta usih. Ka thil ka ka thil ka kai thleng bal lo i thil cawk piak a ka duh i appointment a ka lak a ti. Appointment ka lak i ka tuak lengmang i kan kal lai kan rak kir lai thil kan va kawl lai nak vialte ka tuak lengmang i ka man lo ka ti a ti. Mah kha a ruang cu kan va kawl kan va kal lai thil kan va kawl lai i keimah he kai zami thil kha a hmu ka a har tuk lai ca khan ka cancel e ti. Nangmah lawng na si lo. Keimah zong ngakchia dawr ah ka kal ve ko. Cu hman cu mah caan hi ka tan rih. Ka nau le um hna hlah seh law ka lo ko an ka an ka tan piak lengmang. Nga zong hi a tan lengmang te. Bawipa a ṭha tuk hringhran ko. Sayama hmang in Sayama Mengku hmang in kan Khrihfabu, kan hawi le kan kawm, kan community minung tampi luatnak nan hmuh caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Kan i lawm tuk. Sayama na cungah kan i lawm. Bawipa nih in hmang chin ko seh. Damnak in pe seh law, Thiang Thlarau in in thuam chin seh law, miphun ram ṭhangtu dingah Bawipa nih in hmang chin ko seh. Tuchun Khrihfabu dangdang i kan u kan nau tampi kan in hmuh hna caah kan i lawm tuk hringhran. Kan dirter ti hna lai lo, zeicahtiah cawn ni thum zan khan kan i hmuh lengmang hna i a vui khan nang nan si lo caah nan nan hmai kha biakinn kan ṭhutdan he khan ai hawikom tuk cang caah khan kan dirter ti hna lai lo. Nan cungah kan i lawm. Hi bantukin thlarau tirawl hrawmnak ding caah nan caan pek in hika hmun te ah nan rak chuah ve mi hi a sunglawi tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. New Life Ministry kan unau vialte zong a dammi an ra dih. Bawipa nih thazang a pek hna i an ṭhawn ning hi Zophei holh in cun maisheng an si ko, an ṭhawng taktak. Bawipa nih luatnak taktak in pe chin hram ko hna seh. Tuchun u le nau vialte hna, hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, Pathian biatak in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah, Khrihfabu le miphun le ram caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thawngthanhnak lei kan lut colh ko hna lai. Hmaizarh atu bantuk caan hmannak hi CE kan fale nih an hman te lai. Cu si caah cun innleng ah cabawm pek a si i hi cabawm hi khi ni ah khin rak ken ṭhan cio ding si lai. A lawng in si loin a chung sanh he rak kirpi cio ding si lai ti zong kha hmasa bik a vun than ta kan duh. Cu he pehpar in December nithum zarhteni zanlei suimilam 5 ah pre-K in tang sarih tiang kan fale vialte kha biakinn ah ratpi dih ding an si lai. Cawnpiaktu siasiama nih biakinn in an don ko hna lai. Cucaah cun CE kan fale an zapi te si loin pre-K in tang sarih karlak lawnglawng kha an si lai. Khakha pel lo tein nulepa hna Zaanghlei cawi in nan fale caah biakinn ah thlah khawh i zuam cio hna usih ti kha hun sawm kan duh hna a si. Cucu si lei thawngthanhnak a si. Cun a pahnihnak ah pum dih khawh cangka in Cha Council meeting um lai. Cu si caah cun Cha Council member vialte nan i thei dih ko caah aho si kan than ti lai lo. Tanta dih ding si lai. Meeting kan thok hlan te ah khan meeting hi a sau pah ding si caah khan gym lei ah kan ei ta te hna lai. Cu di khawh in kan lut ṭhan colh hna lai i hika hmun ah meeting kan thok te hna lai ti kha hika hmun in vun sawm kan in duhmi hna a si. Quorum kan tlin lo si ahcun meeting a tuah kho ding kan si lo caah member vialte pel lo tein Czech Council member vialte tel khawh rak kan zuam piak hram u ti kha sawm kan in duhmi hna a si. Christmas tuahnak ding caah kan pale nih an kan thanh cang bantukin innchungkhar pakhat ah dollar 50 in tukum cu Christmas kan lawm hna lai tiah ti si. Cu si caah cun tho cangmi nan dihlak cung kan i lawm. Tho rih lomi zong thawchin i zuam hram hna usih. Kan ram lei ah raltuk cuahmah lio si ko hmanh selaw kan umnak ram aa dan caah le cun hika hmun ah Khrihfabu in kan um ko caah khan zei si zong ah tukum hi lawm ko hna usih kan ti caah khan a si ti zong kha vun fianter ta kan duh. Cun report a pe ding mi board le ministry vialte December ni 20 hlan ah OS sinah nan report vialte kuat dih ding in kan in sawm hna. Cun parking kong ah hin vun than than kan duh lengmang ko. Kan thanh ko na tein aa fiang lomi tete kan um pah lengmang le cun mithar aa pummi zong kan um pah lengmang caah khan si. Governor Point lei i parking a cei nawn in tuahnak lei khi cu motor fa lawng kan pak piak u ti kha kan in than tawnmi hna si. Cun parking chung kan luh tikah kan chuah tikah khan khi parking cungah khin arrow aa suaimi um a luhnak a chuahnak tin aa suaimi um i mah kha amah ning te khan zulhpiak kan zuam hram u. A ruang cu kha bantuk khan a rak zulmi a chuahnak lei kam a rak zul i mi kha an rak ra lai i kha khan a letalam in a kalmi kha kan um sual si ahcun i suk a fawi te. Cucaah cun kha arrow kha rak kan zulhpiak hram u ti kha zaangfah kan i nawl hna. Kan chuah tikah khan kehlei koi khawh si lai lo. Orhlei kan koi hmasa lai i cu khawh cun kan thiam ning in vun i koi ṭhan dih ding si timi kha nan thei ciami cungah kan i thanh hna i atu bantuk nihin ah hin cun zaangfahnak tein kehlei kan koi piak hrim hlah u, orhlei chuah dih ding kha rak kan timlam piak u. Cun zan te hna i motor a tlawm caan te nan rat caan ah i nan koimi khi cu phundang si mu kha bantuk kha remind tuah ṭhan kan in duhmi hna si. Nihin tutan kan program ah mission hruainak in kan neihmi program ah an kan cawnpiaktu nih kan cawnpiak bikmi cu nawlngaihnak kha si ko i parking i arrow te zong kan zulh zong kha nawlngaih si kha zong te kha rak kan zulh piak hram u ti zong kha mun than than kan duhmi si. Nan dihlak cung ah lawmnak tampi kan ngei. Pastor pa nih lawmnak bia chim cang ko na din chim lo in kan um kho lo ka vun ten ta lai. Mission board hruainak in tutan kan ngeihmi program ah nan kan ngeihpimi program a lunglai kan i lawm. Hlawknak kan nei cio lai tiah kan ruah. Khrihfabu nih Facebook page le YouTube ah um ko caah khan zan chiar te rak in nawl u law rak ngai ṭhan lengmang u. Event mengku na cungah kan i lawm. Bawipa nih chuah in pe chin ko seh. Cawnnak, hngahnak um lo cun Khrihfabu a dawh kho lo, tuicong a dawh kho lo. Ka chim bantukin kan thih tiang a bal kan rel lai. Kan thih hlan tiang kan cawng lai. Cucaah cun cawnnak van peh ṭhan dang lai. Khrihfabu ṭuanvo timi kha kan vun kal i a tampi nan fiang cang i kan lawm ngaingai a dih dengmang cang. Dih dengmang cang. I tuchun ah kan chim ding hi kan hun a practice ko i tufiang chim ahcun Khrihfabu hruaitu hna nawl ngai tein an caah thlacam piak si ko. Pariatnak ah Khrihfabu ah tuukhal hna chiti thuhmi hna an nawl ngai tein an caah thlacam piak a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pakhatnak Thessalon panga a hme 12 in 19 kan hmuhmi cu nan hruaitu pa ta ca khan thlacam piak u ti kan hmuh. Khrihfa nuntertu hi thlacam thlacam ka ti lengmang kha. Zeitluk in dah hruaitu ca thla na cam? Zeitluk in dah pastor thla na cam? Pastor tla thla na cam deuh papo si ahcun a bia kha thun a nung lai. Ho ṭhan lai. Pastor ca thla na cam deuh papo ah khan an bia kha ho bia Pathian bia kha na thinlung um lai. Kawl nih hin an philh kho lomi cu phaya Cun tah thangpi in ka phia cun tah tia cun tah tangka ti si. Phia tia tangka ti si. A hma tuk ka ti miphun pi an hol hi mu. Ma ca phia Pathian tia a bia Pathian a sinak cu a bia ruang ti chim ka duh. Vawlei cung nih Pathian tiah ka zumh caah Pathian si loin amah a bia ruang kha Pathian si i khaka Pathian cu a bia lawnglawng in theih khawh a si. Cucaah cun Pathian le a bia khat ti kha phia tia tiah Kawl pawl in chim pengmi a ṭha tuk ka ti. Kan theihmi hi ruat u si ti ka duh. Ruat u si. Amah nih tuah u si ti kha a vun chim te ko lai. Kan kan zumhmi hi ruat u si tuah u si dah hnu ah sawnu nih a vun chim te ko lai i amah ka rin lai. Cucaah cun unau hna tuchun an chim duhmi cu phia Bawipa he kupat ko timi kan kut thla a si. Pathian ka ṭihzah ko, kupat ko, tiah mipi hmai le Pathian hmai thla a si. Pathian nih khamtu si, vawlei le sertu si, ka ṭihzah, ka ṭihzah ko, ka bia ko tiah a timi kan kut thla a si. Ka lawm tuk hringhran. A bia hi ka nunnak si, a bia hi ka ṭhawnnak si, a bia in a ka ka theih ko timi kan kut thla a si. Oh, ka cu ka cu ke kum thong hnih le kum kum hnih ah a bia Pathian cu a bia cu a to vialte an um ti lo. Mah a bia a nun te thawt a si. A bia a chim a si. Tangka cu si cu. Phaisa thalo aw tangka ti tangka ru hlau lo. Tangka si lo awk cun mi tangka tangka mu. Phia tia tangka. Tangka cu zei si cu? Kale kale paw. Ah thiam kha thiam cu. Tangka timi cu Pathian rian tu si cu. Mah caan phia chim rih u. Tiah tangka an kha de timi ka si. Tangka hnam ruangah a bia he vei nung. Tangka hna Pathian rian tu ruangah bia a nung. Mah caah cun Pathian bia an theh tu khi kum thong khat kum thong nih he tiah a chim ta num ca ko tu na thei cu. A chimmi vialte ni li chung mah tluk kha Pathian fialmi si cu. Mah caah cun ko nih phia tia tangka ka ṭawh ban ti ka ṭawh ka ṭawh ka ṭawh ka ṭawh. Kanmah cu ka ṭawh ma chim lo i pum duh lo. Cucaah chim ka duh bikmi u le nau hna Hebrew 13 Thessalonians ah nan pastor tangka hna kha a hmaizah u law upa hna u ti kan hmuh. A donghnak ah donghnak cu nan nan lak ngai te. Nan mui te cu ṭha ngai ngai. A dong ṭhan lai lo. Ai, mak si lo ka nau. Pakha pakha phial si ta. Thlacam ding si lai. No, last one thlacam ding si lai. Oh, hman hman ko. Kha donghnak ah zumtu nun cu thlacam si. Thlacam tel lo buan um kho lo. Bible rel lo in buan um kho lo. Bible relnak le thlacamnak in nunnak aa hlo si ahcun na nung lo na nung lo. Nawl na ngai lo. Thla Bible relmi Bible le thlacam hi ZBC chung te vialte ta rin si. Ko ṭhan lai. Zophei, ti kha. Baptist, sala Zophei, Bible. Hello, kale kale. Zophei, Bible, College kha. ZBC timi cu Zophei, Bible, te College cu college ca cu mah vialte hi Pathian hmai ah kanmah cu Bible sin kan kai tluk nei lai. Nan fiang maw? Bible second city mi nan ruah lai. Chungtel ruat hlah u. Bible sing ka kai lio timi na ruat lai i Bible sing zei kan cawng Bible school cu ta Bible ra lemang lo you are student of Zophei Bible College school cu ta ka cucaah lonang na dongnak chung ka duhmi cu hi bantukin Khrihfabu caah thla kan cam lai pa thla caah thla kan cam piak hna lai rianṭuantu vialte thla kan cam piak lai miphun caah thla kan cam lai ram caah thla kan cam lai mission caah thla kan cam lai a dalomi hna caah thla kan cam lai aa pumlomi caah thla kan cam lai kha kan ti hna ka mu kan hnu kha ni every Sunday na pum tikah a tlawm bik aa pum lomi dong thum dong thum khan chawn hna lai dong thum ka ti ko dong thum ka ti kha mu aa pum lomi dong thum dong thum na chom hna lai zei ruangah na do hna tlu thong tha kha ka thei ti lo tu ta an thel sia cu tina an fian lai an fian lo sia tina kham na hmu kho lai cu chau lu nau hna cu chon an dong chung duhmi cu hmailei ahcun kanmah vialte hi aa pum lomi caah missionary kan si lungput kan nih dih lai. Khamnak thawngtha a thei lomi caah missionary kan si dih ti kan theih dih lai. Kan donghnak ka sang lai. Cucaah cun puka kan cawng i pakhatnak ah kan nih kan hna lai. One more time. Thangpi thangpi in zarhpini yakin ah Bawipa thangthat. Ka zul ta lo Thiang Thlarau kan bawm. Ka lawm. Kan zapi dir buin Bawipa thangṭhatnak hla kan i hrawm hna lai. Sual thianthiam mi sinak khan na kal cang maw? A thi in na sualnak na hmu maw? Jesuh vel kha tling tein na zum cang maw? A thi in sual thiannak na hmu maw? Bawi Jesuh a thi in nangmah sual thiannak na hmu cang maw? Na thlarau khuahra bang a thiang cang maw? Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfornak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zaangfahnak in November thla ah a chuakmi le aa ṭhiummi caah thlacamnak si lai caah khan a hmasa ah November thla ah a chuakmi nan ṭhutnak tein nan kan dirpiaknak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Si chuahthla sunglawi nan cungah lawmhnak um ko seh ti kha kan chim duh i aa ṭhi-ummi hna November thla chungah aa ṭhi-ummi nan ṭhutnak tein kan dirpiak u law si Bawipa Pathian nih nan chungkhar le khuasak tintuknak thluan chuah ko hna seh van chim duh i Bible Cathiang ka rel lai i thla kan cam hna lai. Psalm number 103 caang khat in caang nga tiang. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat law, ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. A hmun hnihnak kan hun rel ṭhan lai. Kolos dal thum caang 18 in 21 tiang. Nupi hna, nan vale nawl kha ngai hna u, cucu Khrih mi nan si bantukin nan tuah awk a si. Vale hna, nan nupile kha daw hna u law biahrang in ti hna hlah u. Ngakchia hna, Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. Nu le pa hna, nan fale kha an ing puanter hna hlah u. An hnabei a dong sual lai. Thla kan cam lai. Pathian kannih vialte kan Pa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nangmah hmaika a dirmi hna hi November thla chungah a chuakmi hna le aa ṭhiummi hna an si. Bawipa kan Pathian, nangmah hmaika le Khrihfabu hmaika ah an nunnak, raithawinak, lawmhnak chim awkah an dir i atu bantuk hin Bawipa lawmhnak kan chimṭi tikah nang nih na kan cinken piak i pumpak cio ca thlua na kan chuah kan zumh caah cu zumhnak he na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, November thla ah a chuakmi hna caah thla kan cam. Nu pum chung an sem rih in an chuah rih in anmah le kum cio tiang hi nangmah nih na zohkhenh hna. An tonmi thil tampi um lai. Ngaihchiatnak caan ah, harnak caan ah, khawndennak caan ah, zawtnak caan ah a phunphun in lawmhnak, ngaihchiatnak ai cawk in an nunnak an hman cio lai tiah kan zumh. Cu chungah nihin tiang lam a hruai i nunnak a petu hna nangmah na si caah lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan Pathian a tang rihmi an nunnak zong hin nangmah nih lam hruai hna law kan nunnak hi kanmah ta si lo Bawipa pekmi si a kan hlanhmi si caan ṭha kan hmuhmi cu Bawipa caah Bawipa sunparnak caah chungkhar vanram sernak caah miphun caah kanmah le ti khawh tawk in kan ṭan ding a si ti kha na pemhter hna i cuticun an nunnak a tang rihmi hi sullam ngei tein an hman i Bawipa nangmah sunpar thangṭhatnak le na rianṭuannak ah aa pumpe chin lengmangmi an si khawhnak hla hna lai nangmah kut thianghlim cungah an dihlak nunnak a thar in kan in chanh i nihin ni tiang thlua na chuahnak hna cungah lawmhnak bia kan chim. A zungzal in nangmah thluachuah van luhnak an cung um ko seh. November thla ah aa ṭhi-ummi hna ca zongah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, Ṭhitumnak hi nangmah nih na sermi si. Ṭhitumnak cu nu le va nih hin an hmaizah awk a si i pakhat le pakhat zumh awk tlak an si veve awk a si tiah Cathiang ah na kan chimh bantukin le nu le va hna Khrih nan hmaizah bantukin nannih pakhat le pakhat zong i upat u law hmaizah u timi na bia te hna zong he thar in theihter hna law nihin tiang an chungkhar ah dam tein tluang tein lam na hruainak hna cungah ṭha chin rel zia thiamter hna law hmailei caan ah chungkhar vanram an dirh i an innchungkhur khar ah hin fanu fapa hna nih nu le pa lung an lawmhter i cun Bawipa kan Pathian nu le pa zong nih fanu fapa hna caah thlacam khomi le nun in a cawnpiakmi le cawmkeng khotu an si i an chungkhar ah hin na pennak dirh a si i cuticun Bawipa kan Pathian an chungkhar hi nuam tein kar an hlan i vawlei lei khuasak tintuknak kong ah chamhbau lo tein lam na hruai hna i thlarau lei zongah nangmah ah chamhbaunak um lo tein Bawipa kan Pathian nangmah an fuh an duh biktu le an herh biktu an si khawh zungzal nak lai an caah thluachuah hal in thla kan cam. An dihlak cungah nangmah thluachuah van luhnak a zungzal in um ko seh. Kan chim hrelhmi, kan chim thiam lomi thil tampi an caah hin um lai i November thluachuak siseh, aa ṭhi ummi hna siseh, an caah a ṭha bikmi lei thluachuah van thluachuah cu a zungzal in nangmah nih ṭhumhthlak hna law nangmah daihnak an cungah zungzal um ko seh tiin kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Nan dihlak nan ṭhu kho kan i lawm. Vawlei mit in an ka zoh i ka sining an ka hmuhsak. Nang cu na tling lo, mi chambau an ti. Mi lungtlinter kaa zuam tikah na beidongnak a tam chin. Zeicahdah hi lei ah ka sem hnga tiin ka ruat tawn ee. Vawlei nih harnak cu an pek lai, siseh vawlei ka tei cang a ti. Teinak cu Bawi Jesuh, teitu cu Jesuh Khrih a si. A thisen in tlanhmi ka si, sui le ngun in. Kan zapi in dir u silaw ka ngeimi vialte. Hallelujah. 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 Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭha ko seh. Ka pa na fale zarkhat chung kan tlonlennak le kan umkalnak cio ah nangmah nih lam na kan hruai na ka umpi kan i lawm. A cu lawng si lo ka pa atu zanlei can zongah nangmah thangṭhatnak can ṭha can sunglawi na kan senh i ka pa kan i lawm i kan i thangṭhat ko. Ka pa kan i thangṭhat tikah kan tak lawng si loin nangmah nih na kan pek ciami chaw ka pa kubut tholom siseh ka pa cheuhra cheukhat siseh ka pa nangmah sinah kan rak put ṭhan. Ka pa nangmah nih kan cohlang piak ko. Ka pa petu cung zongah na thluachuahnak um ko seh. Hallelujah ka pa cu lawng cu si lo ka pa a pe kho lomi kan ca zongah ka pa na thluachuahnak he lam kan hruai law ka pa fim chimtu ah ka pa rak kan cawnpiak ko. Hallelujah ka Pathian nung cuticun ka pa nangmah lei peknak hi a ṭhat a ṭhatnak hi ka pa a tetmi Khrihfabu kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah kan i sawm ko. Hallelujah ka Pa Thiang Thlarau nangmah lam kan hruai ko. Hallelujah ka Pa kan i lawm tuk. Kan chaw kan nunnak na kut thiang ah ap in thinak in tho ṭhan Jesuh na min pakhat lawng bochan in kan i hal kan biakmi kan Pa kan Pathian nung. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. Bawipa sunparnak caah lawmh nun ka nei ti ka rak sa lai. Minung sinak in ka ruah caan ah ka nun a chambau sia tlamtlingmi ka ton caan ah thazaang der in ka um na sin thla ka cam saduhthah kan hal siseh nang nih a rem lo na ti ka biakamnak Bawipa nang na hngal hi ral hi ka tei piak law ka nun na sunparnak ca ka hman lai kan ti ka thinlung na hngal ka sining na cohlan cucaah ka herhmi thluachuah na ka pek damnak kan hal in khawhnak na ka pek ṭhawnnak kan hal ralṭhatnak na ka pek lawmhnak kan hal hnangamnak na ka pek kan ningzahnak nang he neitertu an si ka chambaunak na sunparnak langhtertu ka thlarau. Na vanram ah na ka hruai ka hngal hmanhseh caan tampi cu na kut nem tlaih kha thla in lamdang ka pial tawn. Na ka chia ta lo, na ka lantak lo, nang lo nung kho ka si lo na hngal. Vawlei thil na na ngam na kung ko tlei chan. Na pennak ram khi na ka hmuhsak i cu hmun cu kei ca si na ti. Damnak kan hal, in khawhnak na ka pek, ṭhawnnak kan hal, ralṭhatnak na ka pek, lawmhnak kan hal, hnangamnak na ka pek. Kan ningzahnak nang he neitertu an si, ka chambaunak na sunparnak langhtertu, ka thlarau mi na fimter ca, zei thil paoh tlung seh, lawmhnak nun ka ngei. Lungdong le zaangder in ka um ti lai lo. Na vel hi ka thlarau ca a za. Ngaihchia le lunglawmnak ka tonmi vialte ka thlarau ca, ka thlarau ca ṭha. Damnak kan hal, in khawhnak na ka pek, ṭhawnnak kan hal, ralṭhatnak na ka pek, lawmhnak kan hal, na ngamnak na ka pek. Ka ningzahnak nang he neitertu an si, ka chambaunak na sunparnak langhtertu, ka thlarau mi na fimter ca, zei thil paoh tlung seh, lawmhnak nun ka ngei. Oh, lawmhnak nun ka ngei. Oh, lawmhnak nun ka ngei. Bawipa min thiang thangṭhat um ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchung thluachuah na kan pek. Pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak na kan ngaihthiam. Kan phu kan tawk loin na kan cawi i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa tuchun ah Khrihfabu nih na ke hram ah kan rak ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Thiang Thlarau kan in sawm. Bawipa, tuchun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi tampi an um i cu chungah cun Bawipa na fanu Pi Thla Cawi sizung ah um lio si. Bawipa nangmah nih umpi law sibawi le nurse te nih an thlopnak vialte thluachuahnak kan pek piak law Bawipa na kut ṭhawnnak langhter hram ko. Na fanu nih a rau hlan ah damnak tlamtling he siizung in a ṭin khawh nakhnga nangmah kan in sawm. Bawipa siizung um chungah Bawipa ei in tuarnak le a harnak vialte nangmah nih theipiak law na aw theiter hram ko tiah kan in sawm. Zawt bu in Bawipa nangmah an tawn i sizung ihkhun ah i hi Bawipa nangmah he bia aa ruahnak a si i ka pa na sunparnak langter hram ko tiah kan in sawm. Na fapa Pu Hua Thang zong sizung in a ṭin hi inn ah sibawi nih nurse te nih an thlop cuahmah lio si. Bawipa kan Pathian A ei a dinmi a chungah a thlakmi vialte thluachuah kan pek piak law sibawi te nih an thlopnak vialte zong thluachuah kan pek piak law a rauh hlan ah na biakinn thiang a phanh ṭhan khawh nakhnga zong nangmah kan in sawm. Tuchun ah hin kan theih lomi siizung a ummi zong an um lai i inn ah a hrum ai liomi zong an um ko lai. Bawipa kan Pathian nangmah nih lam hruai hram ko hna. An zawtfahnak an in tuarnak chungin na aw an theih i nangmah an in ton i Bawipa nangmah he bia an i ruah i na hmai an in hmuh i thinlung taksa thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga na kut kan sampiak law nangmah nih lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa na kan pekmi kan fanu kan fapa vialte sianginn a kaimi vialte nangmah nih thluachuahnak pe hram ko hna. Bawipa nangmah nih fimnak pe hna law hngalhthiamnak pe hna law caan thiam i Bawipa mifim mithiam tampi an i chuah i hruaitu ṭha tampi an i chuah i na rianṭuantu tampi an i chuah khawh nakhnga zong kan fale lam hruai hna hram ko hna. Sianginn ah Bawipa zeidah an tuah ti kan thei hna lo. Maw kan Pathian Bawipa nangmah hrimhrim nih umpi hna law rawhralnak tampi um caah kan Pathian kuak zuk ding, si tong ding, zu din ding Bawipa kan Pathian free tein an huai le hna nih Bawipa an pek hna i an tepnak ah Bawipa a lan thaimi tampi an um. Maw kan Pathian Bawipa kan fale nih hihi ka nu nih duh lo, ka pa nih duh lo, Bawipa nih a duh lo, Pathian fa ka si ti hi kan Pathian Bawipa theihter zungzal hna law fel tein an um khawh nakhnga Bawipa na biatak chung an ṭhan khawh nakhnga zong kan fale vialte thluachuah pe hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa saṭe dang ah susi tuahnak ah siseh, ar zuatnak ah siseh, rian a ṭuanmi vialte si hna seh, Bawipa inn in susi tuahmi, dawr a tuahmi, maw kan Pathian company a rian a ṭuanmi vialte nangmah nih umpi ko hna. An rianṭuannak cio hi nangmah an i tonnak, na aw an theihnak, nangmah he biaruahnak ah caanṭha ah an i lak i nangmah he bia an i ruah zungzalnak a si i Bawipa kan Pathian cuticun nangmah sunparnak ca hmang hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa tuchun ah hin na kan pekmi New Life Ministry zong nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko. New Life Ministry chungah Bawipa na bia le na hla in Thazang thar lak in nunnak i hrimh ṭhan ding ah Bawipa an nunnak a caan pek in kan Pathian New Life Ministry ah aa hrimh ṭhanmi kan unau vialte zong thazang thar ṭhawnnak thar in khahter hna law Bawipa mah le Khrihfabu cio mah le khua le ram cio ah hman awk tlakmi an si khawh nakhnga Bawipa thazang thar pe hna law Bawipa New Life Ministry in an chuah tikah Bawipa na biatak he nunnak thar taksa thar ruahnak thar ṭhawnnak thar he an chuah i cuticun hmanrua ṭha ah kan serpiak hram ko hna tiah kan i sawm. Bawipa Arung pa zong Thiang Thlarau ṭhawnnak in thuam law damnak pe law Bawipa nangmah nih umpi law an nau le a zohkhenh hna nak ah nangmah nih Bawipa bawmh hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin kan Kawlram ca zong ah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa ram chungmi sualnak a ngei lomi amah le inn te amah le lo te amah le a phaisa tein amah le ngeihchia chawva tein nuam tein dai tein khua a sa ko mi hna an ṭah hramnak Bawipa an thinphan an thlalaunak vialte theipiak hna law kan Pathian kan ram chungah daihnak in khahter cang ko. Maw kan Pathian Bawipa ralkap ralhrang pawl an nun an thleng i Bawipa an lung an ṭhum i Bawipa kan Pathian hriamtlai vialte zong an lung an ṭhum i cuticun federal democracy ram ai thleng khawh nakhnga maw kan Pathian na kut kan sampiak law daihnak kan pe hram ko tiah kan i sawm. America rampi zong thluachuahnak kan pek piak hram ko. Kan pu Biden le cabinet vialte thluachuahnak pe hna law America ram a daihtertu, a ṭhawntertu, a ṭhantertu a ser hna law vawleicung rampi a daihnak phortu a ser hram ko hna. Bawipa kan Pathian, America ram chung in ṭhanghnak in tlunter law Khrihfabu kip ah Bawipa kan Pathian phu kip ah Thiang Thlarau in kan ṭhang hram ko tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin nangmah kan i sawm ṭhan. Na keu hram ah kan rak ra. Hi vialte minung nih siseh online in rami vialte nih Bawipa kan thinlung, kan ruahnak, kan thazaang, kan sining vialte kan in pek. Tuchun kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan damnak, Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan dihlak dir buin Pathian bia kan rel ṭi hna lai. Tuchun kan rel ding Efesa dal khat cang khat in 23 tiang si lai. Kan dihlak kan hmuh si cun kan rel ṭi hna lai. Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih Efesa khua i a ummi Pathian mi hna, Khrih Jesuh chung i nan nunnak ah zumhawktlak in khua a sami hna ca kan kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le a Pathian cu lawm ko u sih. Zeicahtiah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kannih cu vancung ram ah hin thlarau laksawng phunkip kha a kan pek. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmaiah a thiangmi le sawi awk um loin kan si awk a si. Pathian nih cun kannih cu Jesuh Khrih thawngin a fa i cohlan awk kha a rak timh cangmi le a duhmi a si. Pathian cu a sunglawimi a laksawng ruangah hin thangṭhat ko u sih. A dawtmi a Fapa in a kan pekmi a laksawng caah hin thangṭhat ko u sih. Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Pathian vel cu a va lianngan hringhran dah! Cutluk tam in a kan pekmi a vel cu a va lianngan hringhran dah! Pathian nih a fimnak le a thil hmuh khawhnak in a rak i timhmi cu a hun tuah i Khrih thawngin tlinter a timhmi a khuakhannak a rak i thupmi kha kannih cu a kan hngalhter cang. Caan a cut tikah Pathian nih tlinter a timhmi cu hihi a si: Van i a ummi thil vialte le vawlei i a ummi thil vialte kha hmunkhat ah a pumh dih hna lai i Khrih cu an lu ah a ser lai. Zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le tinhning in an kal ko. Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin Pathian nih amah mi si ding i a kan thim cu amah nih a rak i tinhmi a si ko i a hramthawk tein tuah awkah a rak i khiah ciami a si. Cucaah Khrih chung i ruahchannak a bunh hmasa bik pawl kannih nih hin Pathian sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. Pathian nih a mi hna bia a kan kamhmi kha kan hmuh hrimhrim lai tinak aamahkhan cu thlarau hi a si i Pathian nih a ta a simi hna cu luatnak tling a pek hna lai ti a kan hngalhtertu zong a si. A sunparnak cu thangṭhat ko u sih. Bawipa Jesuh nan zumhnak le Pathian mi hna nan dawtnak ka rak theih te khan nanmah ruang i Pathian lawmh cu a ngawl in ka ngawl lo. Ka thlacamnak ah kan philh hna lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian, a liannganmi kan Pa cu nanmah kha thlarau pek awkah ka hal lengmang. Thlarau nih cun an fimter hna lai i Pathian kha nan sinah aa phuan lai i Pathian cu nan hngalh lai. Zei ruahchannak hmuh awkah dah an kawh hna ti le a mi a kamhmi hna a thluachuahnak khuaruahhar cu zeitluk in dah a tam i a zummi hna chung i rian a ṭuantu a ṭhawnnak cu zeitluk in dah a ngan kha nan hngalh khawh nakhnga caah a ceunak cu nan hmuh khawh nakhnga nan lung kha in hunpiak ko hna seh. Hi kan chung i a ummi ṭhawnnak hi thihnak in Khrih a ṭhawntertu le cung i Pathian orhlei kam a ṭhuttertu Pathian ṭhawnnak he khan aa khatmi a si. Khika ah khan vancung uktu vialte hna le nawlngeitu vialte hna le ṭhawnnak vialte hna le bawi vialte hna cung i Khrih cu uktu a si. Hi vawlei le hmailei vawlei zong ah khin Khrih cu ṭhawnnak a ngeimi bawi vialte cung bawi a si. Pathian nih zeizong vialte cu Khrih he tangah khan a chiah dih hna i Khrih cu Khrihfabu lu ah a ser i zeizong vialte uktu bawi ngan bik ah a chiah. Khrihfabu i Khrih pum cu a si. Khrih nih zeizong vialte kha a tlinter i amah Khrih hrimhrim a tlinnak cu a pum ah cun a si. Bawipa nih a thar in a bia thlua kan chuahpiak ko seh. Hallelujah. Tuchun zong caan ṭha, caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun Bawipa thangṭhat dingah a rak chawkmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Bawipa Jesuh nih a thisen in a cawkmi ZBC Khrihfabu hna Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Bawipa cungah kaa lawm, nan cung zongah kaa lawm tuk. Pathian rianṭuantu lakah santlai lo bikmi, a chambau bikmi ka si ko lio zongah hika ah nan Khrihfabu ah caan rak hmang dingin innka kaupi nan ka onhpiak lawng hmanh si loin cu nak hmanh in a sunglawi deuhmi nan thinlung innka kaupi in Bawipa bia nan onhpiakmi ka hmuh tikah ka lung lawmh lawng kum kho lo. Kai lawm tuk. Ka hmurka nih a chim thiam hrimhrim lo. Tuchun zongah atu bantuk caan ṭha a sunglawi tukmi nan ka pek ṭhan rih. Zarhpini chun hna cu kar i rat lai tiang kha kai ruahchan lo. Nizan zan tiang lawng kha ka program si te lai tiah ka rak ruah nain tuchun Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ni hna ah caan nan rak ka pek rih i kai lawm tuk ti kha van nolh rih ka duh. Asiah cun thawngṭha chungah kan lut hna lai. Luka thawngṭha dal 11. Luka thawngṭha dal 11 caang linak kha ka rel lai. Luka thawngṭha dal 11 caang linak kan cung i a sualmi hna kha kan ngaihthiam hna caah kan sualnak kha kan ngaithiam. Cun a harmi hneksaknak kha kan phakter hlah nan ti lai a ti. Ka nolh rih lai. Luka thawngṭha dal 11 caang linak ah kan cung i a sualmi hna kha kan ngaihthiam hna caah kan sualnak kha kan ngaithiam. Kan cung i a sualmi hna kha kan ngaihthiam hna caah kan sualnak kha kan ngaithiam. Zarh fatin te Bawipa thangṭhat dingah Bawipa inn ah kan rak ra. Tuzing zongah khan Bawipa thlacamnak kan nei. Vancung khua ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk leicung na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khi mini Faro kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kan ngaithiam ve tuah. Zarh fatin te kan cam. Kan ngakchiat tein Bawipa thlacamnak hi kan cam. A si ne ahcun biahalnak ummi cu na ngaithiam ne hna maw? Zarhchiar te mi nih kan cung i an sualmi kan ngaihthiam hna caah kan sualnak kan ngaithiam ve tiah Church school kan kai lio tein Bawipa thlacamnak kan cam i atu kan upat tiang kan cam cang. Sini ahcun na ngaithiam ne hna maw? Minung tampi hi lungfahnak rap ah kan tla. Philh hlah. Lungfahnak hi Satan nih a hman taktakmi rap a si. Kanmah theng a kan ti lo hmanh ah kan pawngkam maw, kan chungkhukhar maw, kan unau maw, an van ti hna tikah khin lungfahnak kan i tlaih colh. Cu lungfahnak nih cun zeidah a chuahpi? Mi huatnak, mi ngaihthiam khawh lonak tiang kha a chuahpi. Cucaah minung tampi cu Satan nih a hmanmi rap a simi lungfahnak le ngaihthiam khawh lonak ah kan rak tla dih. Cucaah cun pei Pathian thluachuah hi tlamtling tein kan rak hmuh khawh lo cu. Na thinlung ah lungfahnak na tlaih chung paohpaoh, mi ngaihthiam khawh lonak nei tlaih chung paohpaoh cu Pathian sin a rami thluachuah tlamtling na hmu kho la lo. Tuchun a rak rami hna zong Fale zong an si. Nu le pa cung an lungfak. Nai ah khan kan set lo tu Khrihfabu nih an kan sawm i kan kal. Nikhat ni in nilini tiang kha mino le cha school cawnpiak si. Nilini in zarhpini tiang kha bupi cawnpiak si. Kan nupa in kan va kal. Mah cun cha school a kai liomi kan fale vialte kha inn tangah private tein siamah thla rak kan campiak an ti. Kanmah pumpak te lawng in kan duh tiah an ti caah zungkhan pakhat kha an ka lonh piak le kum 11, kum 13, kum 12 tete kha pumpak in thlacam an rak ka fial. Cu ka campiakmi hna lakah cun a tampi nih an chimmi cu ka pa cungah ka lungfak, ka nu cungah ka lungfak timi lawng te si. Kan naunu pakhat hna cu zeidah na pa cungah cun na lungfak ka ti. Rawl ka chuan i ka chumhmi kha a thaw lo tuk le rawl chumh hmanh san na tlai lo nangmah nu hi a tha in kan thah lai tiah a ka ti ee. Ka lungfak tuk i ka pa hi ka ngaithiam kho lo tiah a ka ti. Cu lawng si hlah. Nu le pa zong fale cungah an lungfak. Fale lawng an rak si lo. Nu le pa zong hi fale cungah an lung rak fak. Tukum kha June thla Norway kan va kal i kan pa pakhat kha thlacam a ka fial i a ka timi cu ka fanu aw mengku thla rak ka campiak law ka fale cungah han ka ngaihchia tuk ee ka fale cungah han ka lung a fak tuk tiah ti. Fale zong nu le pa cungah an lungfak nu le pa zong fale cungah an lungfak. A hme bik in a ngan bik tiang hi lungfahnak rap ah kan tla dih. Cucu Satan nih a hmanmi hriamnam a si philh hlah. Cucaah kan dihlak tein cu lungfahnak rap kan tlaknak in kan luat a hau. Mi ngaihthiam khawh lonak kan i tlaih pengmi kha Pathian thluachuah he thlen na duh i Pathian thluachuah hmuh na duh ahcun na thlah a hau. Kum caan saupi nei tlaih pengmi ngaihthiam khawh lonak kha rak thlah ve cang tiah Jesuh Khrih min kan sawm. Nai ah thlacamnak tlang ah kan nih hi Bawipa nih a kan zaangfah kan um. Kum 15 in kum 16 kar mino te si. Thla a rak ka camter. I Bawipa nih a herh ti le salai tu zing ah han ka van chim lai. Ka pa hi ka thih hlan lo chung hmanh ka ngaithiam kho lai lo tiah a ka ti. Zei ruangah tiah ka ti. Kum 11 ka si lio ah a ka ihpi tiah a ka ti. A hringtu a pa bak nih a hrinmi a fa cu a ihpi. Cucaah ka lungfak tuk. Zeitindah ka ngaihthiam khawh lai tiah a ka ti. Hi bantuk hi teh ngaihthiam phung si maw a ka ti. A lung a fah tuk caah khan hi bantuk hi teh Bawipa Jesuh nih ngaithiam maw a kan ti ko maw a ka ti. Ka nau. Bawipa Jesuh nih nan cung i ṭhat lonak a tuahmi kha nan ngaihthiam hrimhrim hna lai ti caah na ngaihthiam a hau tiah ka ti. Ngaihthiam timi hi a olmi thil si lo. Van tuak hmanh u law mah minu dirhmun ah khan nangmah hrimhrim kha van i dirter law a olmi thil si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih zulh kan duh ahcun kan cung i a kan serhsatmi kan cungah ṭhatlonak in khua a khangmi zong kha kan ngaihthiam hna ding kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. I Bawipa nih a zaangfah cu ka naunu te cu thlacamnak le rawh ulhnak in caan zeimawzat a hong hman hnuah Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a pa cu a thinlung dihlak in a ngaihthiam khawh. Bawipa nih sunparnak co seh. Mi kan ngaithiam kho bak lo kan timi hi kan lih a si. Mi ka ngaithiam kho bak lo na timi cu na lih a si. Na duh taktak lo caah a si. Na duh taktak ahcun Thiang Thlarau nih an bawmh lai i ngaihthiam khawhnak an pek lai. Cucaah cun ka thih lan lo chung hmanh anih nu anih pa cu ka ngaithiam kho la lo timi kha na lih si. Na duh lo ca khan na ngaihthiam khawh lo tu si. Na duh taktak ahcun a duh taktakmi cu Thiang Thlarau nih a bawmh hna i a ngaihthiam khawh ko hna. An ngaihthiam khawh ko hna. Bible kan van zoh ṭhan rih hna hmanh lai. Luka thawngṭha dalkua kha van zoh ṭhan hna hmanh si. Luka thawngṭha dalkua cang 50 le cang khat in cang 50 le cang ruk. Jesuh cu vancung i laknak caan kha a nai cuahmah tikah a lung aa thlek i Jerusalem khua lei kal awkah khan aa thawh. A hmaiah khan lamkal a thlah hna i cu hna cu an rak kal i Samaria mi hna khua pakhat ah khan zeizong vialte rak timh chung awkah an rak lut. Sihmanhsehlaw Jerusalem i a kal lai kha a fian ko caah cuka khuami hna nih cun tlun inn kha onh an rak duh lo. Cu thil cu a zultu hna Jeim le Johan nih khan an hmuh tikah Bawipa hi mi hna hrawhnak ding ca hin vancung in mei au u tiah na kan duh maw an ti. Jesuh cu aa mer i a sik hna i khuadang ah khan an len. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Atu ka van relmi kha ṭha tein van zoh ṭi hna hmanh usih. Jesuh cu a ti vancung i laknak caan kha a nai cuahmah tikah a lung aa thlek i Jerusalem khua lei ah kal awkah aa thaw tiah a ti. A hmaiah khan lamkal a thlah hna i cu hna cu an rak kal i Samaria mi hna khua pakhat ah khan zeizong vialte rak timh chung awkah khan an rak lut. Sihmanhsehlaw Jerusalem i a kal lai kha a fian ko caah cuka khuami hna nih cun Bawipa Jesuh cu tlun inn kha an rak onh duh lo tiah a ti. Jerusalem khua i a kal lai ka fian ko caah khan Samaria mi hna nih khan Bawipa Jesuh Khrih cu tlun inn an rak onh lo tikah cun Bawipa Jesuh Khrih a zultu a simi Jeim le Johan cu an i cenat lo. Kha Samaria khuami hna cungah khan an lung a fak. Cucaah cun pei mi vialte hi lungfahnak rap ah kan tla ka ti kha. Atu ka van relmi Bible ca chung zongah khan Bawipa Jesuh Khrih a zultu simi Bawipa Jesuh caah zumh awk tlak in a nungmi Bawipa Jesuh nih zultu 12 lakah a thimmi hna ah Jeim le John cu ai telmi an si. Bawipa Jesuh min in khuachia zong kha an ṭhawl. Bawipa Jesuh min mizaw zong kha thla an camh hna i an dam hna. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh kha Samaria khuami nih tlun inn an on lo tikah cun an i fahsak i Samaria khuami cungah an lungfak. Bawipa Jesuh Khrih zultu Jeim le Johan cu chikkhat te lungfahnak rap ah an tla ve. Cu tikah zeidah a rak ra colh? An lung a fah tikah kha khuami cungah khan lehrulh duhnak an nei. Mi cung i na lung a fah, mi na ngaihthiam khawh hna lo ahcun na ngaihthiam khawh lomi hna cungah khin harnak tlung seh ti na duh la. Fahnak tlung seh ti na duh la. A si ko lo maw? Si tuk. Mi nih an ṭhatnak an chim ah kan ngai huam lo. An hlawh a tlinmi kha theih kan duh lo. Va sung hna seh, va zaw hna seh, sung zatlaknak va tong hna seh ti kan duh. Lungfahnak kan neihmi cungah, mi kan ngaihthiam lomi cungah cun harnak tlung seh ti kan duh. Lehrulh duhnak thinlung kha kan nei colh. Hika zongah Bawipa Jesuh Khrih a zultu hna cu Bawipa Jesuh an zulmi kha Samaria mi nih innka an on lo tikah an cohlan lo tikah an lungfak i zei bia dah an chim kan zoh ṭi hna lai. Cang 50 le cang li kha zoh ṭi hna hmanh usih. Cu thil cu a zultu hna Jeim le Johan nih khan an hmuh tikah Bawipa hi mi hna hrawhnak ding caah hin vancung in mei au ti na kan duh maw an ti colh. Kha van ruat hmanh u mu. Hi mi hna hrawhnak ding caah hin an lung a fah caah khan an cungah rawhralnak tlung seh ti an duh colh. Nihin ah nangmah le keimah zong kan si ve. Kan huatmi hna minung, kan ngaihthiam khawh lomi hna minung, an cung i kan lung a fahmi hna cungah cun rawhralnak tlung seh ti kan duh. Bawipa nih lehrulh hna seh ti kan duh. Harnak tong hna seh ti kan duh. Kan thinlung a chiat khat ning cu motor accident hmanh tong hna seh ti kan duh. Bawipa Jesuh kha an ti cu a zultu nih Bawipa hi mi hna hrawhnak ding caah hin hi mi hna hrawhnak ding caah hin vancung in mei au u tiah na kan duh maw tiah an ti. Bible ca chung i Pathian biaceihnak vialte Bible cacang kha an van theih ṭhan dih cang. Zei ruang ah thla vancung mei au ti na kan duh maw timi cu khoika zawn i thlan lak timi kan zoh ṭi hna lai. Siangpahrang pakhatnak ka van kau hmanh usih. Oh, sorry, siangpahrang pahnihnak si lai. Aho nawl dah cawn an i timh timi kan zoh ṭi hna lai mu. Bawipa Jesuh a zultu nih khan aho nawl dah cawn an i timh timi kan zoh ṭi hna lai. Siangpahrang pahnihnak dal 11 in cang 11 in ka rel lai. Siangpahrang pahnihnak dal khat cang 11 in ka rel lai. Siangpahrang pahnihnak dal khat cang 11 in ka rel lai. Cun siangpahrang nih ralkap 50 hotu a dang pakhat le a mi 50 kha a thlah ṭhan hna. Cun a hung kal i amah cu, Maw Pathian mi, mah hihi siangpahrang nawlbia a si, khulrang tein rung ṭum tuah, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Elijah nih a leh i, Keimah cu Pathian mi ka si ahcun vancung in mei rung tla sehlaw nangmah le na 50 ka in kangh hna seh tiah a ti. Khi tikah Pathian mei kha a rung tla i amah le a 50 kha a kangh hna. Cang 13. Cun siangpahrang nih ralkap 50 pawl phu thumnak a hotu le a mi 50 kha thlah ṭhan hna. Cun 50 hotu pathumnak cu a kal i Elijah hmaiah cu a ra i a bawk i, Maw Pathian mi, keimah ka nunnak le hi na salmi 50 an nunnak hi na hmaiah a sungmi si ko seh, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi ka zawn ah hin cang 12nak kha van zoh ṭi hmanh u sih. Cang 11nak in khan ka van rel hmanh lai. Cun siangpahrang nih a ti, ralkap 50 hotu a dang pakhat le a mi 50 kha thlah ṭhan hna. Cun a hung kal i amah cu, Maw Pathian mi, khulrang in rung ṭum tuah, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Elijah nih a leh i, Keimah cu Pathian mi ka si ahcun vancung in mei rung tla sehlaw nangmah le na 50 kha in kangh hna seh tiah a ti. Khi tikah Pathian mei kha a rung tla i amah le 50 kha a kangh hna tiah a ti. Cu cathiang cu Bawipa Jesuh a zultu Jeim le John nih an van theih tikah khan Bawipa hi mi hna hrawhnak dingah hin vancung in mei aa uh tiah na kan duh maw tiah an rak tinak kha si. Bawipa Jesuh Khrih zultu nih khan cathiang kha ṭha tein an rak rel, ṭha tein an rak theih caah khan mi zei mi hna cungah dah Bawipa biaceihnak a phan timi tiang kha an hngalh. Cucaah cun mah Baibal cacang kha an van lak ṭhanmi kha si. Cucaah cun Bawipa hi mi hna hrawhnak dingah hin Elijah nih vancung mei a au i ralkap 50 le hotu an thi bantuk khan au ti na kan duh maw tiah an ti. Asi cu kan zoh ṭi ṭhan tuah hna lai. Cang 50 le cang nga ah khan Jesuh cu aa mer i a sik hna i khuadang ah khan an lan. Bawipa Jesuh nih amah a ṭanhmi an si ko nain zeitindah a leh hna timi kan zoh ṭi hna lai. Bawipa Jesuh nih cun a sik hna tiah a ti. Bawipa Jesuh nih cun a sik hna. Kha lungfahnak an ngeihmi, an i fahsakmi kha a duh lo. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih a zultu kha a sik hna. Bawipa Jesuh nih a sik hna i khuadang ah khan an lan tiah a ti. Bawipa Jesuh Khrih a zultu nih an fian lomi cu mi fapa cu hrawh dingah vawlei a ra lo. Mi fapa cu misual mi hna kawl awk le khamh awk ah a ra. Amen. Mi fapa cu sual phawt dingah a ra lo. Mi fapa cu sual ngaihthiam dingah zungzal nunnak pe dingah a ra timi kha zultu nih chikkhat te an philh sual. Cucaah cun hi mi hna hrawhnak dingah hin mei au ti na kan duh maw ti an ti nain Bawipa Jesuh nih vawlei i ka rat hnawhchan hi atu tiang nan hngal rih lo maw? Hrawh dingah ka rat ṭung lo, kham dingah pei ka rat cu. Sual phawt dingah ka rat ṭung lo, sual ngaihthiam dingah pei ka rat cu, tiah ti. Bawipa min thangṭhat siseh. Philh hlah. Bawipa Jesuh nun ngeih na duh cu mi va ngaithiam. Bawipa Jesuh ziaza ngeih na duh ahcun mi va ngaithiam. Kum caan saupi thla kan rak cammi vialte, Bawipa lehnak kan rak theih lomi vialte kha lungfahnak kan van thlah, mi kan ngaihthiam hna tikah thluachuah cu a rak ra ko. Tukum March thla ah khan Zotung Kansat Zotung Khrihfabu nih crusade an ka sawm. An ka sawm i an pa kha Zotung a si i a nupi cu Karen a si rua tiah ka ruah. Kei pat lo cu mu amah Zotung cu si lo. I Kawl holh in a ka chawnh. A timi cu ka pum hi a fak dih te. Sizung zong ka kal lengmang ko nain zawtnak na ngei lo an ka ti nain a fak tuk ka celh lo i thlacam na ka bawmh lai thla na ka campiak la tiah ka ti. La kei nih khan si thla kan campiak la tiah ka ti. Zan ah pum din thla kan campiak la tiah ka ti. Mah lio cun zan i thawngṭha chim ka dih in nizan bantuk in khan thlacamnak khan hmai ah a rak chok ve le a rak i ṭan si ve. I mah lio bak ah cun thla ka van campiak la ka van ti lio bak ah khan Pathian bia kha ka thinlung ah a rak ra. A rak rami cu a thinlung chungin a lung a fah tukmi a ngaihthiam khawh lomi a um i mah cucu a ngaihthiam i a lungfahnak a thlah ahcun a dam dih lai thlacam piak hau lo a ka ti. Ka khuaruahhar tuk le thlacam kai timhmi cu ka cam ti lo. Bia tu ka hal. Ka timi cu Bawipa bia ra. Na ngaihthiam khawh lomi a um tiah Bawipa nih a ti. Na ngaihthiam ahcun atu i ka fak tuk na timi doctor te nih na zawtnak an hngalh lomi hin damnak na hmuh lai tiah Bawipa nih a ka ti a si maw tiah ka ti. Le a si ko tiah ka ti. A um ko ee a ka ti. Ahodah si tiah ka ti. A kut dong khan a ka sawhpiak. A kut dong khan a ka sawhpiak i aho khi ka ti mah mi pa khi a ka ti. Aho khi ka ti mah khi pa khi a ka ti. Na zeidah si ka ti. Ka va si a ka ti. Ayan sai na re. Khum hlut nai bu. Ka lungfak tuk ee. Ka ngaithiam kho lo. Sinain Bawipa nih a ka fialmi cu ka tuah ko lai ti. Cucu ka duh tuk. A har tuk. Sinain Bawipa nih a ka fial ahcun ka tuah ko lai ti. Ya mah tluk cun na lungfah ka ti. Apartment kan um lio ah khan siama nau ka ngeih ka te si ka fa hi a thla lawng si rih ti mah cun nungak a rak i lawipi ti nungak a rak i lawipi apartment kan hlanmi kha two bedroom si ti nungak bak a rak i lawipi keimah cun nau no ka ngeih lio si ka fa hmanh a kum tling rih lo ti a thla bak lawng simi kha kan pa nih nungak ai lawipi i nungak he cun khan ah an lut ko ee a ka ti ka lungfak tuk cucaah cun ka ngaithiam kho lo ti sinain Bawipa nih ngaithiam seh a ka ti ahcun ka ngaihthiam ko lai ti kha ka van chim hmanh la mu a mak tuk ning cu rak ka auh piak a ka ti cu am va khi ka ṭhumi kha rak ka auh piak a ka ti rak ra ka ti mah cu live zong in an thlahmi si ko mu kha lio in live a zohmi nih cun an hmuh ko la an pa cu ka auh piak i mah cun an nu nih khan an pa cu a kuh i kan ngaihthiam a ti Nihin ah hin Pathian hmai le ai pummi vialte hmai ah nangmah cu ka thinlung dil kan ngaihthiam a ti a kuh. Mah ahcun zeidah a cang ti ka chim rih lai. A va zong luatnak a hmu i amah zong luatnak a hmu. Amen. Mi kan ngaihthiam hna tikah hin a ngaithiamtu thinlung zong a luat pinah kan ngaihthiam mi hna minung tiang luatnak an rak hmu kho philh hlah. Cu tluk cu ngaihthiamnak hi a ṭhawng. A kiptu ah khan zingka hotel ki lio ah text message a ka kuat i ka dam dih cang ee tiah ti. Ka pum i a fak tuk ka timi sekhan ka kal lengmang mi emergency ka phak lengmang mi ka zawtnak doctor te nih an hngalh lomi cu ka dam cang ee tiah ti. Cu tluk cun ngaihthiamnak hi a rak ṭhaw. Bawipa Jesuh nih hin hong kan ngaithiam hlah selaw hell ah tla dih dingmi lawng te kan si. Cucaah mi na ngaihthiam khawh lo bupi cun vancung cu ka inn na ti ngam hnga maw? Mi na ngaihthiam khawh lo bupi cun vancung cu ka inn na ti ngam hnga maw? Zeilo a herh lomi tein kan lung a fak cu. Tahchunhnak pakhat kan chimh rih hna la mu. Khrihfabu pakhat nih crusade an ka sawm i ka va kal i an cat chairman nu kha rian a rak i din. A ruang cu an pastor pa cu khan a lungfak tuk. Kan pastor pa nih hin pulpit bak na ka ṭhawl ti kha si le a lungfak tuk i a calh lo. Amah lungfah lawng hmanh si lo khan a pawngkam nih an lung an fahpi chih hoi. Amah lawng lungfah kha cu um rih seh mu. A rian ṭuanṭi hawi zeimawzat member zeimawzat nih an lung an fahpi caah pastor hmanh kha ai nuam ti lo. Cucaah pastor hmanh kha a rian dinh ai tim. Ka chim ti la lo. Bu min le min cu ka chim ti la lo. Cu lio caan te ahcun Bawipa nih a ka thlah i ka va phan. Zeidah ai thawknak timi te kha ka chim hmanh la mu. Minung hi kan lung a fahmi te hna khi an kan nehsawh. Zei ah a kan rel lo timi khan dawh ai thawk lengmang ko cu. Na lungfahmi khi ruat hmanh. A ka chawnh dan a hmaan lo. A ka zoh dan hrimhrim kha nehsawh a si. A hmaan lo kan ti le kan lung a fak. Si ko lo maw? Kan lung fak. An thinlung kan hmu naisai lo cu. A ka chawnh dan hmaan bak lo. A hmanmi biafang hrimhrim kha me nehsawh si. Keimah zong ka ton bal cu thlacam ah an ka sawm le nuhmei te an si tikah khan laksawng in ka pek. Ka duh lo le inn ngeitu nu nih khan na kan nehsawh ngai a ka ti. Zei ruang dah ka laksawng cu nei lak duh lo. Kha. Kei nih ka dawt tuk i anmah nih hmang ko hna seh ka timi kha Nuhmei an si ti phawt in ai ruah cang ko cu. Makha si kan lung a fahmi te hna khi van tuak u law thil nganpi zong si lo. Na lung a fahmi kha na thinlung chungah khan sau tuk a um ruangah khan ngaihthiam lonak tiang ka chuahtermi si. Lungfahnak thihnak si lo. Lungfahnak hi Na phisin colh lo cu a poimi si lo. Na phisin colh lo tu ah khan sau tuk i na chiah tu cun thei ṭhalo a tlaiter. Cucu zeidah a si ti si ahcun an Khrihfabu kha Khrihfabu pakhat nih an rak tlawng hna. An rak tlawng hna i mah ah khan nubu lei in a rak tlawng men si tikah khan nubu chairman nu kha pulpit ah a dir le lawmhnak a chim. Khual pawl kha a cohlan hna. Kan i lawm tuk tiah lawmhnak a chim. A chim tikah a va sau deuh le si lai cu ka thei lo. Pastor pa nih khan envelope kha cheura cheukhat kan chiahnak envelope khan ca a ṭial i na bia kha tawiter deuh cang tiah a ṭial. Makha pastor pa nih khan pulpit ah ai chanh. Nubu chairman nu kha ai lawm tuk. Pastor pa hi thinlung bawipa nih pe rian ṭuan le datsi man ah a ronh ko hna hi tiah a ruah. Nan a van zoh tikah cu zei datsi ronhmi tangka cu na bia tawiter deuh ti bak si. A lung a fah tuk, a lung fah tuk ah hin kan pastor pa nih pulpit in a ka ṭhawl. Mah bantuk mi tuah to kho um ti lai lo. Cucaah nubu chairman ka ṭuannak in ka rian ka ap kei din a ti. A rian ṭuan ṭi hawi nih khan ee a si la lo an dawt ca si ko la ti si lo bakin na mawh lo. Si cio u si law kan celh bak la lo. Inn lam hmanh kan i fanh la. Kha bantuk an titu kha an dawtu an si bal lo. Philh hlah. Kha bantuk an titu kha tukforhnak lawng te si Satan nih a hmanmi hmurka lawng te si. Philh hlah. Mah khan cun a zual chinchin cang. An Khrihfabu cu a rak zawt tuk an khuaruahhar si. Pastor pa nih le ka dawt tuk tikah ti caan khal a sau tuk tikah pumh dih in le khua lei ah a tlung ṭhan ding an si ca khan kha caan zoh pah tiah ka dawt tuk i ka ṭialmi si ee tiah a ti ve. Pastor pa nih le ka dawt tuk ruangah khan khi caan zoh pah tiah na bia tawiter deuh tiah ka timi si ko ee tiah a ti ve. Sinain kha ka unu nih cun pastor pa thinlung cu a rak hmu ve ti lo cu teh. A hmuhmi cu a ṭialmi ca lawng te si caah khan a lungfak tuk. Mah khan ka auh. An bu crusade ka va tuah lio ah khan ka timi cu nang cu Pathian nan dawt tukmi na si. Pathian fa simi nih cun zeipaoh hi a ṭhatnak lei in kan hmuh ding si lo maw? Cun na pastor pa hi na ngaihthiam hrimhrim a hau tiah ka ti. A timi cu ah khua ka ruat i kan pastor pa ka ngaihthiam lo le cangka bak hin thla zong ka cam kho ti lo ti. Mah cun a ka dawn khan tu a si ti hi ka hngalh cang te. Cucaah siamah thlacam hong ka bawm ko, ngaihthiam ka duh ve ko tiah ti. Atu cu Bawipa bawmhnak thawngin an i ngaithiam cang. Amen. Cucaah tuchun Bawipa hmaika ah a rak chuakmi nu le pa vialte hika ka naule vialte hna zong thazaang pek kan duh hna. Na thinlung chungah mi ngaihthiam khawh lonak a um ahcun a rianrannak in rak thlah colh. Rak ngaithiam colh. Na ngaihthiam hna bak a si ahcun Pathian thluachuah na co lai. Mi a ngaithiam lomi thinlung ah Thiang Thlarau nih hmunhma a la kho lo. Cucaah a hlei in tuchun ah Bawipa nih hi thawngṭha a kan theihtermi hi tuchun ah hin mi a ngaithiam kho lomi kan um caah a si lai. Thawngṭha dang kai tim. Tuzing hi thawngṭha dang kai tim. I zingka ka thawh bak khan Bawipa nih nai timhmi thawngṭha kha let a ka ti. Maka chim kan fialmi si lo ka ti. Tuzing bakah atu ka van relmi Luka thawngṭha hi a van ka pekmi si. Cucaah lungfahnak kan neihmi vialte Jesuh Khrih min thlah dih hna usih. Amen. Mi kan ngaihthiam khawh lomi vialte nihin chun thok in atu caan thok in ngaithiam dih hna usih. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Kan dihlak kan dir lai, thluachuah thangṭhat thlahnak hla kan sa hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang kawi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin chun ah mipum in Bawipa tlang thiang ah a ra i Bawipa thangṭhat i thawngṭha biatak ai hrawmmi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah siseh, online in Pathian a thangṭhat i thawngṭha bianung ai hrawmmi Pathian fanu fapa nannih vialte nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian i kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau sin a rami lawmhnak, daihnak, hnangamnak, lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen. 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 Na lawm nan dihlak cun ṭha lo.